Loron di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, hamutuk ho ha'u Lita Isabelita iha programa Bainaka Espesiál. Iha edisaun ohin ita sei dada lia ho ita-nia bainaka ida, hanesan ema peritu ida, hanesan vizionáriu ida, iha área bee moos ninian. Ita sei hatene kle'an sá vizaun maka sira iha, no misaun saida mak sira iha, hodi bele kontribui ba iha prosesu dezenvolvimentu nasaun ninian. I liuliu ba iha problema bee moos ninian tanba ita hatene katak, mezmu ke ita ukun an durante tinan 20 resin tiha ona, maibé to'o ohin loron ita haree ita-nia komunidade sira, liuliu iha kapitál Dili ne'ebé sempre halerik ba bee moos ninian. I bainaka ne'e sei esplika kle'an mai ita, nia maka Señór Hipólito Fernandes, hanesan diretór ba iha kompañia Batakulari Corporation LDA. Bondia, loron di'ak. Bondia. Benvindu. Loron di'ak mós. Di'ak ka lae, maun? Di'ak, di'ak, mana. Iya. Hanesan mós ita-nia tópiku ne'ebé ohin ita esplika tiha ona kona-ba bee moos ninian. Karik bele esplika uitoan, molok tama iha ba asuntu bee moos nian, ha'u hakarak hatene de'it. Bele esplika uitoan kona-ba ezisténsia husi ita-boot sira-nia kompañia ne'ebé hanaran Batakulari Corporation ne'e. Faz favór, ho ninia vizaun no misaun. Sin, uluk nanain, ha'u agradese ba Aman Maromak tanba ha'u bele, ohin loron ha'u bele marka prezensa iha Televizaun Timor Post nian. I segundu, ha'u mós hakarak atu hatete katak agradese mós ba ekipa Timor Post ne'ebé maka bele ona konvida ha'u mai to'o iha estúdiu Timor Post nian. Di'ak, ami-nia kompañia nia naran Batakulari Unipessoal LDA. Kompañia ne'ebé maka eziste ona iha 2012, depois iha 2012 mai ami halo parseria ho kompañia tantu husi rai-laran, ho mós iha rai-liur mós, ami halo parseria hamutuk hodi rezolve de'it ba iha buat bee moos ne'e. Entaun kompañia Batakulari sai ona ajénsia ida ne'ebé maka hanesan dala barak ema hatete dehan katak sai ona ajénsia ba iha Grundfos nian. Grundfos ne'e hanesan markasaun bomba ida ne'ebé maka nia agora daudaun eziste iha merkadu internasionál nian, nia preenxe ona ba iha merkadu ne'ebé maka hanesan, nia hanesan bomba ne'ebé maka ninia kualidade ne'e di'ak tebetebes iha mundu. Inklui iha Timor agora daudaun governu aprova ona buat ne'e para bele uza ba iha Timor laran tomak, liuliu ba sistema bomba ne'ebé mak karik presiza ida-ne'e, hotu-hotu tenke uza ida-ne'e. Governu uza tiha ona? Sin, agora daudaun governu hetan ona aprovasaun ida para governu tenke uza ho marka bomba ida-ne'e, nia labele ho marka bomba seluk tanba aleinde governu atu uza, la'ós governu mesak, inklui ajénsia sira ne'ebé maka internasionál mós sira mós uza hotu marka ida-ne'e. Grundfos ne'e. Sin, tanba nia kualidade di'ak tebes, depois nia mós mai ho pakote ne'ebé mak kompletu. Liuliu ba manutensaun, kompañia hanesan ita nu'udar timoroan, ita iha ona ita-nia enjeñeiru lubuk ida ne'ebé maka ita preparadu ona para bele halo manutensaun ba ida-ne'e, entaun ita mai ho pakote kompletu maka hanesan garantia tinan ida, ita mós fó garantia tinan ida ba iha ita-nia customer ne'ebé mak uza, tanba buat garantia tinan ne'e para hodi hateten katak sasán ne'ebé mak ita instala ne'e orijen duni. La'ós, sasán ne'ebé mak ita instala ne'e la'ós dehan katak tenke hanesan mai husi nasaun ne'e seluk-seluk, lae. Tanba ne'e maka ita mai ho ita-nia pakote kompletu, mai ho pakote kompletu kedas para ita bele responde ba nesesidade ida-ne'e mak. I depois ami mós, kompañia Batakulari hanesan eziste ona iha tempu barak iha Timor. Maibé ami halo mós parseria ne'e barak ona iha ne'e, liuliu ba iha governu mós ami halo parseria ho sira. I depois inklui mós ajénsia internasionál sira ne'ebé mak sira-nia programa kona-ba bee moos nian. Ba iha nivel suku, munisípiu, ami mós halo parseria ho sira, hanesan Plan Internasionál sira-nia programa, WaterAid nia programa, lubuk ida maka ami halo ona parseria ho sira. E depois inklui mós ho misaun igreja nian mós, ami halo servisu ho sira, liuliu ba iha misaun husi kongregasaun Jezuita ninian mós sira iha programa ida ba iha apoiu bee moos ba iha komunidade iha suku, aldeia. Entaun ami mós servisu hamutuk ho sira iha tempu barak ona, ne'ebé maka ami-nia hamutuk ho sira. Iha ho mós ikus liu ho kompañia lokál sira ne'ebé maka dala ruma sira presiza ami-nia apoiu, ami bá fó apoiu ba sira. Ha'u hanoin de'it. Sin, apoiu hirak ne'e ne'e, ita-boot sira be, tanba hanesan ohin mensiona katak be bomba ida-ne'e ne'e, ita-boot sira mai ho be satu paket, sin, hanesan pakote ida. Sin. Katak la'ós be ita-boot sira kontribui de'it ba iha be bomba ne'e, maibé mós ho ninia asesores hotu ne'ebé, sin, presiza ne'e ne'e, be saida ba iha instalasaun sira-ne'e ne'e, ba iha kompañia sira, mós ba iha ajénsia sira, NGO sira. Será que ida-ne'e ne'e ita-boot sira be hanesan instalasaun ne'e ne'e be gratuita ou ho tenke ho presu ida ne'ebé ho aas uitoan, médiu ka ou hodi ita-nia komunidade, ba komunidade baibain bele asesu ka lae? Sin, ita mai ho ita-nia misaun katak ita fó solusaun ba problema. Tantu problema ne'e, atu problema ki'ik, problema boot, ne'ebé mak ligadu ho bee moos. Ita-nia misaun klaru ona katak ita fó solusaun ba sira. Entaun, dala ruma, karik ami hasoru situasaun sira ne'ebé mak hanesan tender balu ami manán rasik, governu, ajénsia fó konfiansa rasik ba ami, entaun ami-nia kustu ne'ebé mak dala ruma ami bá halo instalasaun sira-ne'e ami-nia kustu iha hotu ona. Maibé sira ne'ebé mak dala ruma hanesan suku balu, aldeia balu ne'ebé maka sira-nia bomba iha instala ona tinan haat lima kotuk liubá mak hetan avaria ona. Sira hatene ami-nia númeru kontaktu, sira komunika ami, ami bá apoiu sira, ajuda sira. Maibé ajuda ho sira nesesidade ne'ebé mak iha. Tanba ne'e la'ós projetu, ne'e hanesan ita-nia apoiu umanitáriu ba kolega sira. Entaun, dala ruma ami bá fó hanesan la'ós gratuita liu, mas se hanesan sira prepara hela de'it ba ami-nia hanesan transporte ruma para ami bele to'o ba sira-nia fatin, para ami bele hadi'a sira-nia bomba ne'e, para sira mós bele hetan bee ne'e. Iya, bele, sin, asesu fali bele asesu fali bee ida-ne'e. Sin. Agora, ne'e ba iha be kompañia sira, ou ba ajénsia sira. Durante ne'e husi, depois de ita-boot sira-nia kompañia eziste, iha ka lae konsumu be doméstika ninian, i liuliu ba iha komunidade sira, uma-kain sira. Sira mós be sai, sira uza ona ita-boot sira-ninia be jasa ka lae durante ne'e? Ita iha ne'e, ita-nia bomba ida markasaun Grundfos ne'e la'ós ba projetu de'it. Mas iha mós aplikasaun balu utiliza ba iha building ninian, andár boboot sira ne'ebé maka karik presiza ami-nia apoiu, ami bele, ami mós to'o ba ne'ebá para ita bele instalasaun iha andár sira-ne'e, i depois iha mós komunidade balu ne'ebé maka presiza mós ita-nia instalasaun ba sira-nia fatin. Maibé dala barak durante ne'e ami-nia prezensa iha Timor, komunidade ninian menus liu. Porque, menus liu. Marka bomba ne'e ne'e, ninia ida, ninia presu mós hanesan dala ruma aas uitoan. Aas uitoan. Tanba ne'e ita-nia komunidade labele asesu. Sin. Maibé ita mós iha alternativu. Alternativu balu ne'ebé mak ita fó ba sira, karik se ita-boot sira labele hanesan osan la to'o para bele kompra ida-ne'e. Ita mós iha alternativu ba sira para bele rezolve sira-nia problema. Tanba ne'e mak hanesan ohin ami ko'alia katak ita-nia kompañia ne'e mai ne'e fó solusaun ba sira-nia problema. La'ós fó solusaun ba iha projetu, alternativa ida oinsá, foti alternativa oinsá. Ita, por ezemplu, hanesan dala ruma iha alternativa, hanesan kuandu ita bá, sira bolu ami bá iha ne'ebá, mak hanesan sira-nia bomba balu aat ona. Maibé ami haruka ekipa tékniku sira para bele haree buat ne'e, depois para bele haree tanba bomba ne'e la'ós dehan tenke aat totál kedas, lae. Parese dala ruma iha nia komponente balu ne'ebé maka hanesan ita sei bele hadi'a, ita foti fali kedas para bele hadi'a tiha fali, hadi'a tiha fali kedas ida-ne'e. Ho nia kustu ne'ebé mak dala ruma 3 dólar oan, 5 dólar oan. Sira bele selu ho ida-ne'e. Tanba ita hanesan ohin ita ko'alia katak solusaun ida-ne'e mak ita bele halo ba sira kuandu sira labele, sira seidauk mampu para bele hola fali bomba foun. Loos. Tanba ita iha ita-nia enjeñeiru sira ne'ebé maka hatene ona para ita bele bá apoiu sira. Agora, maioria husi ita-boot sira ne'ebé konsumer, ita-boot sira-nia kliente. Ita-boot sira-nia kliente ne'ebé durante ne'e uza ona ita-boot sira-nia be brand bomba Grundfos ninian, oinsá sira-nia reasaun? Dehan katak, oi, bomba ne'e kapás duni ne'e. I ida-ne'e mak be durante ne'e ita buka duni ne'e. Ka oinsá balu komplain karik, ne'e ladún di'ak. Tanba ohin mós mensiona katak ita-boot sira fó garansia tinan ida ninian. Durante ne'e maioria ita-nia kliente foka de'it ba iha kompañia Batakuari rasik. Ami iha kliente ne'ebé mak ami instala ona bomba ne'e iha territóriu Timor laran tomak ne'e hamutuk 64 titik ona. Oke, 64 titik. Sin, 64 titik ne'e la'ós ba kobre ba munisípiu ida de'it, mas ami kobre ba munisípiu hotu-hotu. Munisípiu hotu-hotu, inklui RAEOA mós ami bá ona iha ne'ebá, ami halo ona instalasaun iha RAEOA ne'ebá. Até à data, ita-nia kliente sira seidauk iha komplain buat ruma. Ne'ebé maka bomba balu eziste to'o ona tempu 10 anos e tal ona. Ha'u foka uitoan, husi kedan be, sin, 2012, sin. Ami-nia projetu primeiru maka hanesan ida ami bá apoiu komunidade iha suku Ilomar ninian. Iha aldeia naran Tirlolo, ne'e até à data sira-nia bomba ne'e foin daudauk mak ha'u rona dehan katak avaria ona, mas eziste kuaze tinan 10 resin. Mak foin narsá. Entaun ami mós iha ami-nia planu ida katak kuandu ami instala bomba ne'e iha fatin ida-ne'e, ami-nia bomba ne'e ami iha ona nameplate, artinya ami-nia númeru telemóvel ho ami-nia be kompletu, narsá kompletu tuir iha ne'ebá. Tanba ne'e maka fasil para sira bele komunika. Tanba antes ami instala hotu, ami mós iha kedas be, ami-nia programa ida, ami bolu kedas ida ne'ebé maka hanesan orsida sai hetan konfiansa para sai operadór iha fatin refere, ami iha terrenu, ami fó kedas koñesimentu ruma iha ne'ebá, para nia labele konfuzaun ho operasaun mákina ne'e. Entaun ami bolu kedas nia para halo kedas treinamentu 15 minutos ka 20 minutos iha ne'ebá para nia bele komprende, nia intervein. Fó briefing badak ida, sin, fó badak ida para nia bele koko kedas buat ne'e para nia bele hatene. Tanba ne'e para karik ba futuru iha buat ruma karik nia bele opera de'it iha ne'ebá nia rasik hatene. Nia bele handle rasik ona. E depois nia sente labele ona, nia komunika kedas direta ita. Nia komunika diretamente ona ita, kompañia foti medida, kleur liu maka loron haat ka loron lima. Mas ami iha tempu hetan komunikasaun, ami ekipa enjeñeiru tun kedas para halo hadi'a kedas iha tempu ne'ebá. Sin. Tanba ohin mós mensiona katak ita-boot iha kliente barak tiha ona, inklui mós be sira parte governu. Sin. Mas problema mak ne'e, tanbasá liuliu iha kapitál Dili, nafatin mosu problema menus bee moos. I ita-boot sira bele garantia katak Dili bele asesu bee moos, la presiza be ita monta tenke to'o 70-an titik ou set. Sin, mana. Oinsá bele rezolve problema ida-ne'e, iya. Ha'u hanoin Dili, problema Dili ne'e, mana, ne'e problema ema hotu ninian. Loos. Durante ne'e, governu rasik mós preokupa boot ba problema Dili ninian desde hahú husi Diresaun Água Saneamentu ninian, depois transforma mai EDTL, até à data, Dili ne'e sempre sai preokupasaun ba iha, bee moos sempre sai preokupasaun ba ema hotu ninian. Loos. Bem, ami hanesan kompañia lokál, depois ami mós hanesan ohin ha'u hatete katak ami kompañia lokál maibé ami-nia ezisténsia halo ona liña koordenasaun ba iha nasoens, 182 nasoens, ne'ebé maka ami hotu-hotu iha Grundfos nia okos ne'e. Hanesan ha'u ko'alia katak Dili se wainhira kuandu ita hakarak atu rezolve problema ida-ne'e, presiza tenke ema hotu nia kontribuisaun, ema hotu ninia partisipasaun ba iha hakarak dezenvolvimentu bee iha Dili laran. Porque se governu mesak, ha'u hanoin ne'e susar uitoan tanba ita la'ós narsá. Governu eziste kuaze tinan 20 ona, situasaun problema maka iha bee Dili laran sempre sai problema hela de'it. Iya. Maibé, tuir informasaun ne'ebé maka ami hetan husi governu liuliu ba EDTL nia link, ami hetan ona iha sira-nia link katak iha Dili ne'e, ita-nia perfurasaun ne'e totál hamutuk 27. Bee ne'ebé mak sumber bee ne'ebé mak rai okos. Ne'ebé mak uza bomba. 27 titik ne'ebé maka oras ne'e eziste ne'e hela iha Dili laran. E depois bee ne'ebé mak iha rai leten, liuliu ba kaptasaun mota ne'e, governu halo ona kaptasaun ba mota hitu. Ne'ebé maka ho ninia velosidade bee ne'ebé mak boot tebetebes. Mas se ha'u la hatene, ha'u la'ós be narsá liu, la'ós dehan ko'alia dehan governu mak tenke narsá, lae. Mas ha'u hanesan kompañia lokál, hanesan timoroan ida, ha'u fó solusaun de'it, katak bee ne'ebé mak hanesan durante ne'e, konstrui mai Dili laran. Mota hitu inklui perfurasaun sira ne'ebé maka iha Dili laran ne'e, ha'u hanoin, tuir loos governu tenke presiza esforsu nia an para bele naran sá. Tanba se ita ko'alia kona-ba débitu bee, signifika katak débitu bee ne'e sufisiente hela. Sufisiente hela. Sufisiente hela. I liután karik. Bele iha posibilidade bele liután kuandu liután. Tanba iha mota hitu kedan, i depois ohin be iha nia titik ne'e 27 titik. Ha'u hanoin débitu bee ne'ebé mak ita presiza, ita sura ida karik, ha'u hanoin ba iha komunidade Dili sufisiente hela. Sufisiente hela. La presiza halerik kona-ba bee moos, la presiza halerik kona-ba bee moos nian. Sufisiente hela. Tanba débitu bee ne'e hanesan ita la'ós, Dili laran ita la'ós halo fali bendungan boot ruma iha Dili laran, ita halo fali produsaun boot ruma iha Dili laran, perkebunan ka perikanan sira ka, ou pertanian ruma iha Dili laran, lae. Ne'e ita mai konsumu de'it. Depois ha'u hakarak sita uitoan kona-ba ita-nia kebiasaan loroloron ninian. Ita iha Dili, maioria ema uza bee ne'e iha dadeer tuku 6 to'o tuku 7. Loos. Depois tuku 8, ema atividade ona, ema la uza ona. Hein tuku 8, tuku 9, tuku 10, to'o fali tuku 5, tuku 6 lokraik mak foin ema uza fali bee ne'e. Loos. Entaun signifika katak komunidade loron ida bele utiliza ba oras haat de'it. Mas durante oras sira-nia laran ne'ebé mak hanesan ita konserva bee ne'e iha fatin ida. Bee ne'e tanba saida mak ita bele la uza, i tanba saida mak ita la to'o. Agora, buat sira-ne'e mak ita tenke presiza haree. Agora, konforme husi be kompañia espertu ba iha área bee moos ninian. Ha'u fiar katak ita-boot sira tanba eziste dezde be tinan 2012, klaru ke ita-boot sira halo ona buat barak tiha ona. Konforme ita-boot sira ninia monitorizasaun no ita-boot sira-nia survei ne'ebé ita-boot sira halo durante ne'e. Problema prinsipál ne'ebé ita-nia governu hasoru maka saida? Tanba saida mak problema bee moos ne'e to'o ohin loron seidauk bele rezolve 100%? Hanesan ami durante ne'e, ami-nia ezisténsia kuaze tinan barak, ami iha Dili ami-nia partisipasaun menus. Ami maioria ne'e, ami iha kuaze iha munisípiu hotu kedas. Durante ne'e Dili ami ladún be naran saida tanba ladún foka tanba prontu. Ida ita haree ba kompañia internasionál sira ne'ebé maka sempre halo movimentu iha Dili, entaun ami sira hanesan kompañia lokál, ami sempre foti desizaun ida katak la'ós hamate ita-nia espíritu para dehan labele naran sá, mas ami eziste. Ami-nian durante ne'e ami iha munisípiu hotu-hotu. Entaun, hanesan ohin ha'u ko'alia katak hahú husi 2016 ami 2017 mai, kompañia ita-nian de'it instala ona ba iha kuaze 64 titik ba sistema bomba. Ne'e ha'u mesak de'it. Seidauk hatene katak kompañia seluk ne'ebé mak governu fó konfiansa, ajénsia fó konfiansa, signifika katak hira tiha ona maka sira instalasaun. Entaun, durante ne'e, preokupasaun iha munisípiu, ami ladún foka buat ne'e di'ak liuliu ba hanesan iha, apalagi iha Dili. Se kuandu iha Dili, ami ladún apar di'ak maibé, ami sujere ba governu karik se bele, tanba problema bee moos ne'e la'ós foin mak ko'alia, kuaze ukun-an até data problema ne'e mak ko'alia de'it. Entaun, sin, sempre mak ko'alia de'it. Agora, aumenta tan inundasaun ne'ebé maka agora mosu mai, aumenta buat oioin de'it, entaun halo governu atu hadi'a buat ruma, sira lakohi hanesan susar uitoan. Entaun, ne'e mak ohin hanesan ha'u ko'alia katak presiza tenke envolve identidade hotu-hotu. Se lae maka labele naran sá, labele, governu la mesak labele halo buat ruma. Tanba ita haree momoos hela. Iha Dili laran ha'u bele ko'alia ba na'in hira katak durante ne'e maioria populasaun uza bomba sira ne'ebé maka hanesan bee sira ne'ebé maka iha rai okos. Iha ona fatin barak sira uza bee sira-ne'e, mas depois de dala ruma eletrisidade hetan, eletrisidade ninia hetan avaria ruma, entaun buat ne'e kona tama to'o bomba. Entaun dala ruma bomba fatin balu mós hetan avaria iha ne'ebá. Entaun ita presiza tenke han tempu para bele hatama fali bomba foun mai para bele funsiona fali buat ne'e ho di'ak. Iha buat barak, iha buat barak ne'ebé mak presiza tenke governu tenke haree buat ne'e. Iya, konforme be sira hanesan ema be peritu, klaru ke hatene tiha. Dili laran ne'e ne'e, ita presiza mota bomba hira atu rezolve problema bee moos iha Dili laran? Ha'u hanoin, ho númeru populasaun ne'ebé mak iha Dili laran, liga fali ho fontes bee ne'ebé mak durante ne'e governu prepara. Ha'u hanoin sufisiente hela, sufisiente ona. Sufisiente. I bele liután. Tanba, hanesan ohin ha'u ko'alia ona, Dili ne'e produsaun ruma la iha Dili laran. Loos. I depois otél boot-boot sira-ne'e mós sira la presiza seidauk be uza governu nia bee, tanba ema rasik iha perfurasaun rasik. Loos. Tanba ne'e mak hanesan bee ba iha Dili laran ne'e ha'u hanoin agora daudaun ne'e sufisiente ona. Só ke ita muda nia mekanizmu uitoan de'it. Muda oinsá? Sin, ita muda nia mekanizmu uitoan de'it para liuliu ba iha sistema kanalizasaun balu ne'ebé mak hanesan ha'u bele ko'alia. Por ezemplu, hanesan iha área Becora, ninia elevasaun sa'e. Entaun, kuandu bee ne'ebé maka husi Maloa atu koloka bee ba ne'ebá, entaun ninia elevasaun sa'e, entaun bee suli rasik de'it ba, nia labele bá. Entaun, governu tenke iha ona hanoin ruma para tenke presiza bee ne'e bá karik, hodi uza mákina ruma para bele dudu bee ne'e bá. Ita labele utiliza manuál hanesan husik de'it, ninia bá rasik de'it. Agora, populasaun barak. Se karik durante la'o ba ne'e maka hanesan populasaun balu loke ninia kran para sira bele utiliza, entaun presaun bee ne'e bá to'o iha ne'ebá ne'e menus ona. Nia labele to'o iha maluk sira ne'ebé mak iha sorin ne'ebá. Apalagi nia elevasaun aas, nia sa'e fali uitoan ne'e, com certeza kuandu ita la uza presaun bomba, nia labele bá mesak. Tanba ne'e maka hanesan ha'u ko'alia ba hanesan ohin pergunta husi na'in hira katak sufisiente ka lae, ha'u hanoin sufisiente mak. Só ke ita bele muda nia sistema, mekanizmu balu ne'ebé maka ita presiza hadi'a para bee ne'e bele to'o iha komunidade. Assim, mekanizmu balun ne'ebé be sira ita-nia governu presiza hadi'a. I karik mós tanba polítika ne'ebé iha, tanba bainhira kuandu intervensaun polítika tama, klaru ke problema hotu ne'ebé loloos ita bele rezolve, ita tenke be dada mós. I aleinde ita ko'alia kona-ba bee moos ninian, ita mós hatene katak Dili laran bainhira kuandu to'o tempu udan, liuliu udan boot, i mota sempre sa'e. Tanba ha'u hatene, ha'u rona informasaun katak husi ita-boot sira-ninia be parte kompañia mós bele rezolve situasaun inundasaun ne'ebé sempre akontese iha Dili laran ne'e. Ne'e karik bele esplika uitoan oinsá bele rezolve situasaun. Ami-nia, hanesan ohin fila fali ba ohin ami ko'alia katak kuandu buat ne'ebé mak ligadu ho bee, ami mai ho ami-nia misaun ne'e katak ami bele fó solusaun. Signifika katak atu inundasaun, atu irrigasaun, atu saida de'it mak kuandu ligadu ho bee, ami bele fó ami-nia solusaun ba ida-ne'e. Tanba iha problema tenke iha solusaun. Hanesan inundasaun ohin na'in hira hatete ona katak ami-nia ekipamentus balu ne'ebé maka agora daudaun ami prepara para hodi distribui, hodi hanesan menanggulangi de'it banjir ne'e, ami iha. Depois, ami la'ós iha, ami rai de'it, la iha, iha Jakarta ami halo instalasaun iha Jakarta kuaze cento e tal bomba ne'ebé mak hodi responde de'it ba iha banjir Jakarta laran. Ami iha mós iha Kalimantan mós iha, iha mós iha Bali mós iha. Ami depois iha Vietnam mós ami iha. Iha fatin barak maka ami durante ne'e ami-nia sasán kolokadu hotu ona para hodi menanggulangi de'it buat ida banjir ne'e. Mas iha Timor ne'e, ita-boot sira be koloka tiha ona ka lae, ita-boot Tanba ne'e, wainhira kuandu mosu inundasaun iha 4 de abril, ne'e sai ona ami-nia hanesan PR ida ba ami, nu'udar timoroan, para tenke rezolve buat ida-ne'e karik se governu presiza. Entaun, iha dia 4 de abril, depois de remata, ha'u komunika kedas ba ami-nia pusat iha Jakarta. Ne'e ami halo ona análize uitoan ba iha banjir ida-ne'e, la'ós dehan tenke ha'u hetan nomeasaun husi governu maka haruka, lae. Mas hanesan ema timoroan, hanesan ema kompañia lokál ne'ebé mak iha ninia hanoin di'ak para hakarak atu hadi'a rai ida-ne'e. Sin, ami, ha'u koloka kedas ba Jakarta, ami halo enkontru uitoan iha Jakarta, ami, ha'u aprezenta ba sira katak oinsá para bele rezolve problema ne'e iha ha'u-nia nasaun. I iha ne'ebá ami enkontru hetan pozitivu tebes husi sira. I depois, ami iha ona planu ruma ne'ebé mak hakarak para atu mai hakarak para atu rezolve problema ne'e iha Dili laran. Entaun, iha tempu ne'ebá ami koko tempu naruk, horisehik horibainrua iha fulan Novembru nia laran ne'e, ami hetan oportunidade, ami hasoru iha señór Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl nian. Ami aprezenta ona kona-ba ita-nia planu sira ne'ebé mak oinsá para atu apoiu sira-nia ministériu para bele liuliu ba prevensaun ba iha inundasaun nian. Ami hasoru ona sira, ami ko'alia ona ho Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl nian, ami ko'alia ona tanba ita-nia sasán ne'ebé mak ita atu utiliza para atu halo prevensaun ne'e ita-nian iha, ita-nia bomba sira-ne'e fetu kompletu. Ita iha tipu rua ne'ebé mak halo prevensaun. Ida, ita instalasaun ita-nia bomba sira-ne'e ba iha kareta para bele movel ba mai, ou ita instalasaun ba kontentór para bele movel ba mai, por ezemplu, se hanesan Tasi Tolu, se ita hanesan bele naran sá, kareta ne'e bele arranka ne'ebá para bele soe sai bee sira ne'ebá, ne'e ida mak ne'e, ida tan, ita-nia sistema ida, ita bomba ne'e ita tenke tau iha fatin risku ne'ebé mak baibain hetan be hanesan genangan air ne'e, hetan inundasaun ne'e, bee nalihun ne'e. Sin, bee nalihun ne'e. Ami tenke haree buat ida-ne'e para instala bomba iha ne'ebá, mas nia iha rai okos. Ne'ebé mak ita temi dehan katak ne'e instalasaun permanente. Ne'ebé ita iha sistema rua. Agora depende ba governu, karik se ita-nian ne'e ha'u hanoin, dala ruma ita uza liu mak ida ne'ebé, ita hakarak para ida permanente ne'e ka, ou ita hakarak uza ida movel ne'e de'it. Maibé mak hanesan ita-nia Mas husi be rua ne'e ne'e, be tipu rua ne'e ne'e, ida ne'ebé maka be di'ak liu? Ha'u hanoin ida permanente ou ida be movel ne'e ne'e? Ha'u hanoin hanesan iha Dili laran, iha fatin balu ne'ebé mak identifika hanesan permanente ne'e, hanesan iha Caicoli tenke tau permanente. Loos. Tanba nia bee ne'ebé mak kuandu suli mai, ne'ebá bee boot, bee boot, i depois edifísiu barak mak iha área ne'ebá. Entaun, ne'ebá ita tenke tau ida permanente, ida boot ne'e. Agora hanesan Tasi Tolu sira-ne'e ita labele tau permanente, tanba nia kuandu wainhira bee tun, ninia volume ne'ebé mak hanesan Tasi Tolu nian, ami sura hotu ona, katak ne'ebá ita bele uza ida movel ne'e bele bá de'it, para depois soe sai, oras ida rua hotu ita fila ona. Tanba kapasidade mákina ne'ebé maka dala ami utiliza ba ne'e depende ba iha terrenu. Bee nia volume to'o hira, dala ruma ami uza to'o, dala ruma ami to'o 1000, 2000 liter per detik, mana. Mákina ne'ebé mak ninia soe sai bee ne'e to'o 1000, 2000 liter per detik. Entaun hanesan Tasi Tolu sira-ne'e ne'e, ita bele soe ne'e iha minutu de'it ne'e bele hotu. Sin. Agora, ko'alia kona-ba ida-ne'e. Hanesan ohin be maun mensiona mós kona-ba be saida dia 4 de abril ninian. Tanba ida-ne'e be ha'u fiar katak timoroan hotu-hotu hatene kona-ba inundasaun ne'ebé boot i lagoa Tasi Tolu ne'ebá, iha ne'ebé altura ne'ebá ne'e bee sa'e to'o metru 2 ba leten, 2 ba leten. I altura ne'ebé ha'u rasik mós halo kobertura iha ne'ebá. Halo mós entrevista ho sira ne'ebé toma konta, iha responsabilidade atu supa sai bee ida-ne'e. Tanba sá mak altura ne'ebá ita-boot sira-nia kompañia la foti asaun hodi ajuda governu, tanba ohin dehan katak se karik ita-boot sira-nia ekipamentu ne'e mak tun bá karik la presiza to'o fulan. Mas altura ne'ebá to'o fulan. Sin, iha altura ne'ebá ami haree, ami akompaña, ya, ha'u rasik bá. Ha'u rasik bá ne'ebá, bá haree kondisoens iha terrenu. Iha altura ne'ebá ita nunka mais hetan kontaktu ruma husi ema ruma. Nunka. Mas ha'u-nia prezensa iha ne'ebá, iha altura ne'ebá, ha'u bá haree ona, ha'u hatene ona katak nia bee ne'ebé mak volume hira mak iha altura ne'e iha Tasi Tolu, ha'u hatene kedas iha altura ne'ebá. Entaun ha'u hanesan ohin ha'u ko'alia katak ami fó solusaun, entaun ha'u komunika kedas ba iha ami-nia pusat, ha'u fó dadus ne'ebé mak ha'u iha komunika ba, iha altura ne'ebá, husu ne'ebá, husu para dehan katak se karik governu fó autorizasaun, ita tama, halo liña koordenasaun, se bele ita tama para bele responde ida-ne'e. Mas ha'u altura ne'ebá, ha'u mós hanesan limitasaun iha, karik se ita ko'alia karik ita bá hasoru sé, ou ita hanesan ita-nia lian ne'e la to'o ba iha governu. Tanba ne'e maka ita na, sin. So, ha'u triste, ha'u triste uitoan ne'e hanesan ne'e, mana. Tanba ho ita-nia koñesimentu limitadu liu, dala ruma ita lori fali bomba sira ne'ebé maka hanesan, bomba ne'ebé maka hanesan la merese tau iha ne'ebá, tenke hotu-hotu bá. Maibé kompañia internasionál sira ne'ebé maka dala ruma hola parte mós iha ne'ebá mós hanesan. Komu koñesimentu la iha ba oinsá para atu utiliza bomba iha área refere para bá responde lalais nesesidade ida-ne'e. Sira la iha koñesimentu, entaun signifika ba ita rame-rame lori de'it bomba bá maka ne'e, mas atu solusaun atu rezolve ne'e la iha. Iya. E depois bomba sira ne'ebé mak lori bá, ami iha produsaun ida ne'ebé mak, mana. Ita bele utiliza ba iha tasi-been, ho mós ita utiliza ba iha bee baibain. Entaun, hanesan problema iha lagoa Tasi Tolu ne'e, bee ne'e kontamina ho tasi ona. Tasi, loos. Entaun nia kadar garam ne'e iha. Entaun, ita-nia maluk sira ne'ebé mak bá apoiu iha ne'ebá lori bomba balu ne'ebé mak hanesan hola iha loja sira ne'ebá. Hatún bá durante nia la'o, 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 la'o mak ne'e ona. Depois nia hasai, avaria. Nia hasai nia tenke avaria. Loos. Tanba nia iha laran ne'e nia kontamina ona ho be buat, kadar garam ne'e. Entaun ami iha ami-nia produsaun ba iha Grundfos ne'e rasik ami iha ami-nia bomba balu ne'ebé maka nia khusus duni ba iha tasi-been. Ne'e khusus duni ba iha hanesan bee sira ne'ebé kontaminasaun, ne'e khusus duni ba ida-ne'e. Tanba ne'e maka ita la'ós naran ba tau bomba de'it. Ita tenke tau bomba balu ne'ebé maka iha ninia, nia prepara duni ba tasi-been, liuliu ba iha ninia mekániku bomba ne'e ninia ne'e presiza duni ami iha ona iha situasaun balu ne'ebé maka hanesan iha ne'ebá ami iha perbedaan iha balu de'it mai iha ne'ebá. So, ne'e ami mak bele hatene buat ne'e. Loos. Tanba ne'e maka ami hanesan momentu hotu iha ne'ebá ha'u triste uitoan. Tanba situasaun ida hanesan ne'e. Konsege ko'alia duni ho entidade governu? Ita la konsege ko'alia. Tanba hanesan ohin ha'u ko'alia katak ita la iha kanál ida ne'ebé mak ba governu para ita atu hato'o buat ne'e dehan katak ha'u bele prontu bele responde buat ne'e. Ita la iha kanál. Oke. Tanba ida, maioria ami kompañia lokál ne'e, ema hatete dehan katak kompañia lokál ne'e hatene halo saida. Mas diferensa. Kompañia lokál diferensa. Hanesan ita-nia kompañia ba Takulari, ita la'ós, maske kompañia lokál maibé ita-nia ligasaun ne'e internasionál. Internasionál ona. Ita fight ba internasionál ona. Tanba ne'e maka hanesan ita labele ko'alia dehan katak kompañia lokál la iha kapasidade para atu jere, lae. Iya, kompañia maibé lokál, sin, maibé ligasaun ne'e internasionál. Sin, ita-nia ligasaun internasionál ona. No kualidade mós internasionál. Sin, kualidade mós internasionál ona, mana. Loos, iya. Tanba ne'e mak hanesan iha finaliza fulan Novembru nia laran ne'e iha dia 15 de Novembru ami iha sorumutu iha Jakarta, inklui membru governu Indonézia laran tomak tama hotu ne'ebá, liuliu ba PU Indonézia ninian. Sira ba ne'ebá ami hamutuk para ami hodi ko'alia kona-ba oinsá para atu rezolve kona-ba problema bee moos ne'e. Ita Timor, ita iha, ita-nia sistema balu ne'ebé mak hanesan dala ruma lokasi ne'e aas liu, bomba ne'e ita presiza to'o fulan neen hitu foin tama to'o Timor. Ha'u hatene situasaun ida-ne'e, ha'u aprezenta kedas ha'u-nia proposta ba iha fábrika para sira bele halo buat ne'ebé mak hanesan ha'u presiza semana ida karik, ha'u bele to'o mai, ha'u bele foti lori fila. Tanba bee ne'e ita labele husik tempu naruk. Loos. Karik komunidade presiza hanesan semana oin ne'e bele uza, mas tanba de'it bomba ne'e mai fulan neen hitu, entaun buat ne'e tenke fila fali ba komunidade, tenke terus nafatin. Tanba ne'e mak ha'u hato'o ona ha'u-nia proposta ba grupus ne'ebá. Sira aprova ona ha'u-nia proposta. I sira agora preparadu ona kona-ba hanesan produksi bomba sira ne'ebé mak hanesan ita presiza urjente, sira bele halo produsaun. Sira simu ona ida-ne'e. Dia 15 foin lalais ne'e ami bá iha ne'ebá, grasas a Deus ita-nia proposta sira simu. Tanba ne'e mak ita espera katak se ba futuru karik ita-nia iha rai-laran ne'e karik ita servisu di'ak hamutuk ho governu, servisu di'ak ho entidade hotu-hotu, ha'u hanoin kona-ba bee moos, ha'u hanoin ita bele rezolve. Ita bele rezolve. Sin. Ko'alia kona-ba atu rezolve problema bee moos, problema inundasaun sira ne'ebé sempre akontese iha be kapitál Dili, ita foka liu kona-ba kapitál Dili, tanba ita hatene maioria populasaun hela iha kapitál Dili ne'e barak liu. Iha ka lae durante ne'e, husi ita-boot sira-nia be ezisténsia, husi 2012 to'o ohin loron, halo ona aprosimasaun ba iha ou servisu hamutuk ho parte governu, i liuliu entidade ministériu relevante, kona-ba asuntu bee moos ninian, oinsá? Ami iha 2015, 2016, altura ne'ebá, ami iha grupu ida ne'ebé maka ami hamutuk. Ami halo ona aprosimasaun ba governu, liuliu ba iha altura ne'ebá, señór Prezidente Jenerál Taur sei asume kargu prezidente. Oh, iya. Ami halo aprosimasaun diretamente ba iha nia fatin iha Aitarak Laran. Ami hato'o proposta, ami hato'o ami-nia hanoin sira ba prezidente, para bele prezidente bele foti desizaun ida ne'ebé maka fó vantajen uitoan ba ami para ami bele book ami-nia an. Entaun iha altura ne'ebá, ami halo aprosimasaun, ami hetan, naran sá, ami hetan ninia naran saida, ninia hasil di'ak tebes husi prezidente. Entaun prezidente haruka kedas ami mai hasoru malu ho Ministériu Obras Públikas ninian, altura señór Gastão sei asume hela kargu ba iha ministru. Ami hasoru entaun hetan ona ami-nia naran saida, hetan ona karta ida para bele bá hasoru fali iha diresaun SAS para bele hatete ba SAS para tenke uza, naran sá, tenke uza kedas ho bomba ne'ebé mak ita-boot sira aprezenta. Tanba bomba ne'e la'ós kualkér, bomba ne'e iha nia domíniu iha merkadu internasionál. I depois nia mai ho ninia, hanesan ohin ha'u ko'alia, nia mai ho ninia pakote kompletu. Tantu husi ninia spare part sira ne'ebé mak presiza atu apoiu, ita preparadu. Depois tékniku sira ne'ebé mak ita atu ba halo operasaun manutensaun mós ita preparadu. Oh, entaun be tékniku hotu, eh? Sin, ita iha tékniku sira ne'ebé mak ita naran sama ita preparadu hotu, e depois ita mós fó mós, ita além de ne'e, ita mós fó ho kedas ona ita-nia kapasitasaun ba iha enjeñeiru sira ne'ebé mak hanesan liuliu ba governu, ita bele halo kapasitasaun ba sira para oinsá halo hanesan operasaun ba mákina ne'e, manutensaun sira bele hatene. I durante ne'e, ami servisu hamutuk ona ho Sentru Formasaun Tibar. Ne'ebé maka sai ami-nia parseria permanente ho kompañia Bataku Laran rasik. Tanba ne'e maka ami sira tanba Sentru Formasaun Tibar ne'e hamriik para hodi responde ba iha treinamentu iha Timor laran tomak. Entaun sira komunika kedas mai ita-nia kompañia, ami halo akordu ho sira, ita parseria permanente ho sira. Entaun sira-nia méritu, sira ne'ebé mak iha formasaun Tibar ne'e tenke ami lori sira ba tuir formasaun iha rai-liur. Além de iha rai-liur, iha mós iha rai-laran mós, ita fó formasaun ba sira, para depois forma sira para sira bele fahe tutan fali sira-nia be matenek ne'e ba iha enjeñeiru tékniku sira ne'ebé maka iha Dili, iha Timor laran, liuliu ba hanesan iha programa PNDS nian ne'e kan iha mós iha enjeñeiru sira, sira mai tuir formasaun iha Sentru Tibar, Tibar, ita-nia mestre sira Sentru Tibar iha ona koñesimentu di'ak, kapasidade bele ona fó formasaun ne'e ba sira. Tanba ne'e maka ohin sai hanesan TOT fali, ya? Sin. Hanesan ha'u ko'alia katak ita maske kompañia ki'ik maibé ita-nia ligasaun dook ona. Sin, ha'u be kuriozidade uitoan. Tanba buat ida sai be peritu iha área ida ne'e, ne'e klaru ke liuhusi be prosesu estudu ida. Loos ka lae? Sin. Maun rasik hanesan estudu iha área saida? No iha ne'ebé? Atu ko'alia loos buat ida-ne'e, ha'u husi iha 2014, ha'u bá servisu hamutuk ho kompañia ne'e iha Jakarta. Iha altura ne'ebá, ha'u bá ne'ebá, buat ida kona-ba siénsia bee moos ne'e la iha. Maibé, ita ko'alia kona-ba eletrónika, mekánika, ou eletrisidade, ita ko'alia buat sira-ne'e ligasaun ho bee, liuliu ba mákina sira-ne'e. Tanba ne'e maka, iha altura ne'ebá, ha'u bá hamutuk ho fábrika ne'e, iha fulan kuaze fulan, atu besik fulan ualu ha'u iha Jakarta, ami hamutuk hela iha ne'ebá. Entaun, to'o fulan ualu seidauk to'o tinan ida, ha'u iha ona ha'u-nia ida katak tenke ha'u fila para bele hanesan hadi'a ha'u-nia rai. Entaun, esperiénsia de'it, eh? Sin. Gaña esperiénsia durante be servisu hamutuk ita iha esperiénsia, depois, Jakarta. Ita iha esperiénsia, depois iha ne'ebá mós, ita mós tuir ona formasaun ne'ebé mak hanesan tenke fila bá, tenke implementa buat ne'e. Formasaun profisionál. Sin, formasaun profisionál. Entaun, ami iha ne'ebá, ami hetan kedas buat hirak ne'e, entaun ami fila mai, ita tenke be fila fali mai. Tantu momentu ne'e ami fila husi ne'ebá, ha'u rasik fila husi ne'ebá. Ha'u iha hanoin ida katak ita ko'alia kona-ba sistema bomba, ita presiza mós labele nia mesak de'it, ita tenke halo kompleta ho sistema perpipaan mós. Tanba ita ko'alia bee tenke iha mós iha pipa, iha buat sira-ne'e. Entaun, além de husi ne'ebá, ita-nia kompañia halo kedas liña koordenasaun ba iha PT Wavin ne'e. Tanba Wavin ne'e hanesan produsaun ida ba iha pipa mangueira metan ne'e, HDPE ne'e. Ne'ebé mak nia koñesidu mós iha Indonézia laran tomak. Entaun iha altura ne'ebá ha'u hamutuk kedas ho sira, aprosimasaun kedas ho sira para sasán unian ne'e tenke koloka ba Timor. Tanba ha'u presiza sasán ne'ebé mak kualidade. Entaun, iha ne'ebá sira simu ha'u. Ha'u hamutuk ho sira kuaze fulan tolu tan para atu aprende kona-ba oinsá para ita bele hatene sistema produsaun pipa ne'e, depois karik ita hasoru iha ninia, iha terrenu hanesan iha ninia be kurva balu karik ita halo oinsá, iha ne'ebá ha'u aprende mós buat sira hanesan ne'e. Entaun, além de aprende buat ne'e fulan tolu i tal, ha'u hetan ona naran sá, ita sei bele ona, entaun perusahaan haruka dehan ita-boot bele bá. Depois maka ami apoiu tuir materiál bá. Hotu ida-ne'e ami koloka mai tan iha, mai iha Finilon mós, mana. Mai tan iha fábrika ida naran Finilon. Ne'ebé iha brand rua tolu ne'ebé maka hanesan iha Indonézia koñesidu, oras ne'e daudaun ita servisu hamutuk hotu. Nia la'ós ba brand ida rua de'it ne'e, iha ita servisu hamutuk, inklui mós ba iha pipa besi ida ne'ebé maka ema bolu Spindo. Ami iha ne'ebá mós ami ko'alia mós ho Spindo. Iha ne'ebá mós, iha fábrika hotu-hotu iha ona koñesimentu di'ak ho ita, ita-nia kompañia. Ita halo liña koordenasaun hotu ona. Agora, hein de'it oinsá para buat ne'e bele ita lori mai iha nasaun Timor ne'e para ita bele implementa iha rai ne'e. Ita-nia rai ne'e ki'ikoan ona ida. Loos. Presiza para ita tenke hanesan apoiu. Ha'u hanoin buat ida-ne'e ita halo hotu, mas hanesan ohin ha'u ko'alia katak ami kontinua la hetan konfiansa, la hetan oportunidade ruma. Tanba ne'e maka ami mós hanesan ita kompañia lokál, ita tenke nonook ho buat ne'ebé mak iha. Mas agradese boot, oportunidade ohin ami bele mai iha ne'e, bele mós iha. Bele ko'alia sai. Sin. Fahe netik be ita-boot sira-ninia koñesimentu, ita-boot sira-ninia servisu área espertu ne'ebé ita-boot sira durante ne'e ne'e hala'o servisu ba, liuliu ba área bee moos ninian. Sin. I tanba iha mós informasaun katak ita-boot sira la'ós be rezolve problema bee moos, la'ós be, sira rezolve problema inundasaun ne'e mós. Ita-boot sira mós, ita-boot sira-nia kompañia mós dehan bele halo transformasaun, sin, tasi-been ba iha bee moos nian hodi konsumu. Sin. Ne'e ida-ne'e oinsá? Ha'u hanoin, ida-ne'e ita bele, ita-nia kompañia bele. Tanba ami mós iha ona ami-nia programa ida para halo destilasaun tasi-been ba iha bee baibain para bele konsumu. Maibé, hanesan Timor, até à data, ha'u labele ko'alia ho sira para ita tenke implementa buat tanba sá mak durante buat ne'e ami bele, mas ha'u labele ko'alia. Tanba ida, karik ita halo buat ida-ne'e, ita hanesan gasta orsamentu de'it. Tanba ne'e presiza orsamentu boot para ita bele halo konstrusaun. Tanba nia ita destila tasi-been, signifika katak ne'e filtru ne'ebé mak ba futuru ita uza ba filtrajen tasi-been ne'e, kada semana-semana tenke troka, kada fulan tenke troka. Buat sira hanesan ne'e kan afeta ona ba ita-nia manutensaun, susar halimar, depois ha'u foti situasaun oan ida hanesan iha Hera. Agora governu Koreia, karik la sala, halo tiha ona ida iha Hera ne'ebá, mas iha fulan rua tolu kotuk liubá, ha'u konsege ko'alia ho ema balu iha embaixadór Koreia ninian. I sira husu para atu kontinuasaun haree took iha sistema ida agora daudaun iha área Hera nian ne'ebá, Metinaro nian ne'ebá. Tanba iha ne'ebá halo destila ba tasi-been, mas ohin loron tenke abandona tanba saida, mana? Tanba hanesan ohin ita ko'alia, ita-nia SDM seidauk preparadu. Ita-nia SDM seidauk preparadu para ita bele halo implementa projetu sira hanesan destilasaun ba tasi-been ne'e ita seidauk bele. Tanba buat ne'e presiza ita-nia enjeñeiru sira ne'ebé mak tenke adekuadu para bele kontrola, para ba futuru, tanba ita gasta osan, gasta tempu, presiza tenke buat ne'e dura ba tempu naruk. Agora hanesan governu Koreia halo ne'e iha parte Hera Metinaro ne'ebá. Até à data, ita tenke bá mak, ita-nia servisu bá mak tenke halo manas de'it mákina ne'e para mákina labele aat. Ita labele tama ba sira seluk-seluk. Tanba ida ita menus ba rekursu. Loos. Se ida ne'ebé mak hanesan ne'e mak hanesan ami bele ko'alia, ida-ne'e kan signifika katak ita la iha vontade ba rai ida-ne'e mak. Tanba ita tenke, ita hakarak para atu hadi'a rai ida-ne'e ne'e, ita tenke haree buat ne'ebé mak bele ita halo mak ita bele halo. Agora, timoroan rasik bele tiha, tanba sá mak ita tenke be uza fali ema be kompañia estranjeiru? Ha'u hanoin ida-ne'e kompeténsia boot governu ninian, kompeténsia boot ba iha sira seluk ninian. Hanesan mós be setór privadu, nia mós hanesan be parseiru ba governu ninian. Iha parte ida ne'ebé governu sente labele, tanba sá labele fó konfiansa, labele fó oportunidade ba iha governu, ba iha setór privadu, i liuliu kompañia lokál, duké ita hasee osan ba iha kompañia internasionál, ne'ebé ho kustu ne'ebé boot mós. Loos ka lae ida-ne'e? Iya. Ita nafatin be saida kona-ba problema bee moos ninian. Tanba mós iha planu karik governu fó oportunidade ba ita-boot sira, ba ita-boot sira-nia kompañia. Ita-boot sira prontu atu ezekuta problema, rezolve bee moos iha Dili laran, i rezolve inundasaun iha Dili laran, inklui mós be ba transforma tasi-been ba iha bee moos nian. Mas husi be buat oin tolu ida-ne'e, bainhira kuandu ita bele rezolve ona problema bee moos iha bele laran, bele ka lae? Ita bele be transforma fali be tasi-been ba iha bee moos. Ha'u sente ida-ne'e ita halo bainhira kuandu be área ida-ne'e ne'e nia labele duni asesu ba bee moos. Ha'u hanoin mana, ami prontu para servisu ho governu iha sá tempu de'it, atu loron kalan mós ami prontu bele servisu ho governu. Hanesan ohin mana ko'alia katak ida hanesan bee sira ne'ebé mak hanesan ita atu muda ba tasi-been, nafatin ha'u ko'alia katak ne'e labele. Ita bele halo maibé hanesan timoroan ha'u dehan labele tanba até à data só iha Illa Jaco de'it maka nia hanesan bee la iha. Be, presiza duni be transforma tasi-been ba iha bee moos. Maibé ne'ebá mós labele halo transforma. Tanba ha'u mantein ko'alia nafatin katak ita labele iha planu ida transforma tasi-been tanba ninia kustu boot, primeiru, segundu, Manutensaun ba futuru ita la iha ita-nia sumber daya ne'ebé, rekursu ne'ebé maka permanente para ita bele halo ne'e la iha. Tanba ne'e mak ha'u hanesan timoroan ha'u labele ko'alia buat ne'e. Tanba ne'e mak solusaun saida mak ita bele uza? Por ezemplu, kuandu be, tanba Jaco, illa Jaco nia la iha bee moos, labele asesu. Bainhira kuandu be komunidade, governu dezenvolve tiha, sai ona be área turizmu ida iha ne'ebá. Agora, husi kontribuisaun ita-boot sira-nia parte ne'e, oinsá mak bele asesu bee moos iha parte ne'ebá? Uluk liu, ami ko'alia uitoan ho ha'u dada fila fali uitoan ba Ataúro. Depois mak ba Jaco. Tanba uluk liu iha Ataúro, sira hatete dehan katak sira iha programa ida, governu iha programa ida para atu ba desidratasi bee. Sira hatete dehan katak bee la iha. Mas ha'u hasai ho ha'u-nia rekursu tomak, ho ha'u-nia ekipa, ami rasik arranka ba Ataúro, ikus mai ami hetan bee ne'ebé mak iha Ataúro ne'e, ne'e ninia debit ne'e 15 liter per detik, bee ne'e bee boot la halimar. Mantap, bee boot. Bee boot la halimar, la'ós tasi-been. Bee ne'e nia área iha foho Manu Koko ne'e ne'ebá. Depois de ida-ne'e, ami preparasaun buat hotu, ha'u fila mai ha'u informa iha administradór be Ataúro nian, katak ita-boot ninia rekursu, ninia be fontes bee ne'e boot la halimar. Nia hanesan autoridade lokál ne'ebá, ha'u informa ba nia, ha'u halo aprezentasaun ida iha kantor camat ne'ebá, nia apoiu rasik, i nia mós hakfodak ho kondisaun sira-ne'e. Tanba ami bá iha ne'ebá, ami koko ho manuál de'it, ami la koko ho uza alat. Ami koko manuál de'it, maka ami hetan ona ninia debitu bee 15 liter per detik ne'e, signifika katak bee ne'e ida-ne'e ne'e bele oferese ba iha Ataúro laran tomak, kuandu ita halo kaptasaun didi'ak. Bele oferese ba Ataúro laran tomak. Tanba ne'e maka hanesan fila fali ba Jaco, ita iha illa tolu maka iha Oekusi ho Ataúro ho Jaco. Pas rua ne'e iha bee hotu agora. Úniku Jaco mak bee la iha, ne'e. Ami tama ona iha ne'ebá, i depois fila ba Jaco, ami la'ós dehan naran sira, mas ami iha planu ida ne'ebé maka agora daudaun ami halo tiha ona, mas ami hein de'it bainhira mak se governu karik presiza halo liña koordenasaun di'ak ho ami, ami bele aprezenta. Katak estudu viabilidade ba fulan tolu nia laran ami halo tiha ona. Halo estudu viabilidade ida ba iha Jaco ne'e. Katak ami lori estudu kaliakan ita-boot sira halo. Ami halo ona. Depois ami halo ona, depois ami aprezenta mak seidauk tanba ami dehan katak buat ida-ne'e ami atu bá aprezenta ba sé. Ida-ne'e mak ami seidauk bele halo. Maibé estudu kaliakan ami halo tiha ona. Katak iha ne'ebá labele halo perfurasaun. Ne'e primeiru. Segundu, nia atu oinsá bee ne'e tenke lori husi Tutuala mak bá. Sin, bee tenke lori husi Tutuala mak bá. Nia labele, tanba bee ne'ebá la iha solusaun. Entaun ne'e tenke liu husi tasi. Sin, tenke liu husi tasi. Ami-nia estudu viabilidade ba ida-ne'e ami preparadu hotu ona. Ami hanesan kompañia lokál, inklui ami-nia kolega sira ida rua ne'ebé maka ami bolu sira liur mai. Ami agora preparadu. Bainhira mak se governu hakarak bele hakarak para koopera ho ami, ami bele bá. Tanba ami identifika ona bee-matan iha ne'ebé mak iha Tutuala ami bele identifika. Depois ami mós lori bee-matan ne'e tun ba iha área Walusere nian, ho área Walusere ne'e kan sepanjang pesisir pantai ne'e kan fatin ne'e agora sai sentru turizmu. Sin. Antes, ida-ne'ebá sira susar liu ba bee. Sentidu públiku labele, saneamentu públiku labele funsiona ho di'ak, buat sira hanesan ne'e. Tanba bee moos la iha. Bee la iha. Apalagi ita ko'alia ba iha Jaco. Jaco loos. Entaun iha altura, iha tinan hirak liubá, kuandu señór Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão halo ninia asaun ida ba lori bee husi illa Tutuala ba fó-hemu rusa sira iha illa Jaco, ami hanesan timoroan, ha'u rasik halo kedas ekipa ida, ami foti kedas dadus iha altura ne'ebá. Para bele reforsa nia, bele apoiu ninia asaun ida-ne'e para ba futuru labele hanesan ne'e tan. Ita tenke prepara kondisaun ida ba Jaco, Jaco hanesan fatin ida ba futuru bele sai sentru turizmu bele. I depois ita mós tenke salva mós ai-horis ho animál sira ne'ebé mak iha ne'ebá. Tanba ne'e maka ami momentu, ami ha'u rasik prepara ekipa ida-ne'e, ami antes atu tama buat ne'e, ami hasoru malu ho prezidente autoridade munisípiu Lautém nian. Ami halo liña koordenasaun, depois nia orienta buat ne'e, ami tun mai iha Tutuala, ami halo tiha ona buat ne'e estudu viabilidade, ami halo tiha ona, ba iha fulan tolu nia laran. Ami hetan mós apoiu uitoan husi UNDP ninia apoiu uitoan para bele apoiu sira-nia liuliu ba materiál sira ne'ebé mak hanesan bele haree kona-ba iha tasi ninian, sira iha sira-nia materiál balu ne'ebé mak apoiu ami, liuhusi enjeñeiru balu ne'ebé mak ami iha koneksaun di'ak. Agradese ba sira tanba sira apoiu ami buat ne'e, entaun ami konsege finaliza ona buat ida-ne'e, mas hanesan ohin ami ko'alia katak iha ona ninia rezultadu, mas bainhira mak se governu hakarak para atu implementa buat ne'e, ita bele halo servisu, ou ami bele oinsá, depende mekanizmu. Ita-boot sira be, sira iha planu atu halo aprosimasaun ho parte governu? Liga ho ita-boot sira-nia be ideia-ideia no servisu konkreta ne'ebé durante ne'e ita-boot sira hala'o tiha ona? Ha'u hanoin, hanesan ami atu halo hanesan ba halo aproximasaun ho governu. Iha 2018, ha'u-nia grupu prepara hela, grupu ida ha'u rasik prepara hela. Ami halo estudu viabilidade ba iha munisípiu lima. Munisípiu lima ne'ebé maka inklui Ilha Touro, maka ohin ha'u ko'alia ne'e. Hanesan be pilotu, ida-ne'e. Sin, ami hetan 21 lokasi, ne'ebé mak nia kore ba kuaze 60, 70 e tal aldeia. Ne'ebé mak ami foti nia dadus kompletu ona, iha altura ne'ebá, momentu ne'e ami halo estudu viabilidade ne'e, kompañia rasik hasai nia osan. Nu'udar timoroan, ita tenke partisipa mós ba dezenvolvimentu, liuliu ba setór área bee moos nian, ha'u rasik, ami rasik hasai ami-nia osan para ami halo estudu viabilidade ba munisípiu lima. Ne'ebé mak ho ninia dadus sira kompletu hotu. I ikus mai ami lori ba aprezenta ba iha, ami lori ba aprezenta buat ne'e ba iha Diresaun Água Saneamentu. Ami lori ba aprezentasaun ne'ebá hotu, inklui IDB mós iha ne'ebá, ami aprezenta hotu, mas la iha responde ne'ebé mak di'ak ita-nia governu. La iha reasaun ne'ebé pozitivu. Sin, la iha reasaun di'ak. Entaun ha'u nu'udar hanesan ema timoroan rasik, ha'u sente hanesan ita